Ҫыравҫӑсем, ӳнерҫӗсем, артистсем, алӑстисем, спортсменсем. Шурӑ Шупашкарӑн тӗп урамӗнче пурин валли те вырӑн ҫитрӗ. Хӑйӗн менелникӗнче вӑл ҫитмӗле яхӑн пултарулӑх лапамӗнче тӗрлӗ енлӗ маҫтӑрсене пӗрлештерчӗ. Ӑстасен ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Пултарулӑх лапамӗ хулари нумай ҫынна пуҫтарчӗ. Кунта кашниех интересли, кӑсӑкли тупма пултарчӗ. Акӑ ҫамрӑк профессор супӑнь хутӑштарнӑ шыва темле хатӗр ячӗ те вӑл ҫеккунтрах вӗреме кӗчӗ. Савӑтран мӗн чуль кӑпӑк тухать, унӑн вӗҫӗ-хӗрри те ҫук тейӗн. Ҫакӑ ачасене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. Кунашкал асамлӑхпа вӗсем чылай вӑхӑт хушши киленчӗҫ. Пӗчӗкскерсене вӑл юмахри тӗпсӗр савӑта аса илтерчӗ. Тепӗр лаптӑкра пурӑпа ӳкерекен ҫамрӑк художниксем асфальт ҫине мӗн кӑна эрешлемерӗҫ-ши? Акӑ пӗр карап пысӑк ишеве тухнӑ. Ҫу пек сарӑ хӗвел пурне те ӑшӑ кӑмӑл парнелет. Уявра Паха тӗрӗ фабрика хула ҫыннисемпе хӑнасене пирӗн несӗлсен ҫи-пуҫӗпе паллаштарчӗ. Кунта кӑшӑл тытса чӑваш тӗррине тӗрлесе пӑхас кӑмӑллисем те пулчӗҫ. Республикӑри юрӑпа ташӑ ансамблӗсене ҫӳрекенсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Артистсем халӑх кӑмӑлне ҫӗклеме пултарчӗҫех. Вӗсен умӗнчен никам та ташламасӑр иртсе каяймарӗ. Ретро-автомашинӑсен куравӗ те ҫынсене пухрӗ. Сӑн ӳкерӗнме те, салонра ларса пӑхма та май пулчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ умӗнче те пысӑк уяв иртрӗ. Кунта чӑваш ҫыравҫисем литература каҫӗ йӗркелерӗҫ, чӑваш сӑввисене янраттарчӗҫ. Ҫичӗ сӑрт ҫинчи шап-шур хула чечек питлӗн, ӑшшӑн йӑл кулать. Чиркӳсен сар ылтӑн тӑррисем, тӗрӗнеҫҫӗ хӗмлӗх тӗррисем. Шупашкар, хӗвеллӗ Шупашкар! Ку чӑмала ача-пӑча студине ҫӳрекенсем те хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пулас журналистсем сюжетсемпе статьясем ҫырнисӗр пуҫне ют ҫӗршыв эстрада артисчӗсене те ташласа ирттерме пултараҫҫӗ. Иртнине манмастпӑр, паянхи куна хакласа мӑнаҫланатпӑр, малашлӑха тинкеретпӗр. Хула кунӗнчи мӗнпур мероприятин тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулчӗ. Халӑх ҫитӗнӗвӗсене кӑтартакан куравсем, тӗрлӗ ӑмӑртусем тӗп хулан чӑнласах малашлӑхӗ пуррине ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков.